eno ne asem no abusua bra watimi abom modern so obeyere ho aye papa wunya ya woye se obeye bone no sabre no a na unyame aba ene ntia no penso da foforo tie banku banyame na asadom ye bio sada woye ya wada ebobo so me ne de etoso nan emfempimi no nu ne aduonu enum no abusua nyame nya adaje yoy firi wiase mfiti ase bra wo kasa enye han no wayo sada yi na no wasan hyehye nso se eduru ho a triple mai eja pia APAM dada mene ma pamfo no ye betena se e wo Ghana today dwumedie no so na ya somo Ghana ene wiase nyina eno nti ene wiase nyina apakese no se ye ne munwuma na so Facebook ho okwaye SOMPA 106.5 FM Accra ho na wobi di na woda wobetimi atode aba na afi ya kankan ede ama waje ho ama oni no ne ni age se wabate asefo asase so ho nso na wo adwenkyere ne nkanto so bi wo nkomo a ye bedie enkrata no mu nsem ene ne edida da amanfo ano ebi ka chiachia no ye betinani ama wahunu baabi abeka ede afiri enti dwumadie no eye Ghana today Ghana no kra ene sai ne tie eno ne yatena se a ye di ho enkomo na emom kai hunu se ye di sa nkomo yi no wuntwi wo se a ya nkomodi ya ye ka de ho esan so obie wanum a anhweye enkan befiri mu aba no enhye nkuran eno nti na no pai uhia Pepsodent cavity fighter toothpaste sa wo de eno bi twu se na yiyi njempre no nyina yiyi udodomu nkonka no nyina firi ho a ya wo de akokodro ne nam ye ene kasa na wo san so sere na wo mo de se sere bia hia na mo wo de na wo sere nya adagye ba wanum ye hu se ase ne ye hu se achi nam no eno ne hia wo mo pa wo be ye ne san so a na the Pepsodent cavity fighter toothpaste no na echu se sei de na ye 175 gram no wo masa abone ma be adu 200 gram tu wutu ni tina firi so ne se paste na etwe abete nyina eye bafua aja akwa park no odi aja akwa yenya wo kwa eda so agina ne naso se opapo nan na odebo break no na afi ye won kuma ne 65 gram na afi ye me wura fi adan so man fa paste and the ntem yu kwense na wewura shop na eben no sachet mu de no wagidi ubetimi de awie nhemu no akofie na ebi da so wo mu we ya mekan wo mo na ama yensen doctor say bra no ye di aduaba ye sen femfem ye no munso a achele te se kasa na kire mineral water wo mo dispenser mu de nyunyunu no na ekiki wusia wo hia Pepsodent cavity fighter toothpaste 0800 16 1000 eno ye doctor wo hwesen number nemo wo pe bia ton ana wo pe eho akwankyere bi na 0800 2030 na wone wo makasa se wo betwu osia enne wiase aye wei se de typhoid ni si nyini ewo ye mpotemu ha eno nso nya Dr. Sisters mo be kan kire se wadi biribia eni kwansa nka nipa die enka gogome ena ese wo mu di na wo nipa wadie eno nti na typhoid aba so eno sa no ubedia dodo na afa nsuo mu na eba nte wo se onum nsu papa kane ne ne ka se nsuo aye nom no ye hwe nchen saabere na to mu nsuo mai na mmom kasa na kire mineral water no wo hwe nsuo ni krogen se de yesi asonso anu mu kumwa wa eha nipadua na ewo microorganism ebe ma nipadua na timi asore gina ye adwuma yie we ya mekan ye wontom ye wo sachet mu de ene ye wo titie hina no de a ya na abefo openyunyuna onya opehehye onya na efere dispenser office bia hia bi wo ye kasa ho adwuma eye back hospital achi ho ataifa na eso okọ na wone wo mo edika subom ye 0204694430 wo ma homa no na yenya wie ne saa no ye twie nse na fe yenya nsu papa bia fa ye minimum no abusua wo se de edinsuo enom a eyeyie no eno nso ye numbi na ansa na no abusua fa mo akwaba ya oba eja oba passe ya oba he na no Yesu bisa Peter bi so we osoro na yi akyerew na mo abobo ano e hoboko de erade atom boko wase na koya ya wada ye ni yawo na chese trade ampan na ye nra so de ni bi ne no kre
ne na fe ne ahyese si ogidie se na yesen bra na yesen nora no kre oso wa o ma bibi ni nso ma de anche nti ade ache ye no na yesen nora o na ebedidi amen amen ebedidi mo na mama munsu anom mo watwi mo senso no kre nti mo no matoso no kre uyi nsu ni firi ho ade na ebetimi de afa ye minim ansa na mede mo akɔhatwo oh okay sa no pay makasi ebedidi dia enne yentwa twisco okay twisco energy food drink UK for bo omo plan bi na so omo nim na omo form afoforo de be fro twisco omo plan na yede you say the Hague na me do omo beje omo plan na yede omo say 16 years and below mo bi anko energy drink ho there be we energy food drink omo pe kwan amankwara na konom the effort wom no ho plan ya na omo fa tina na omo age afiri yensem afi wo pe bi a so omo ho say twisco na energy wo na effort na ewo mu no ebe boa mofra no ama wo mani nha o mbesua de am wadwene mu abie ama daache na yempanifo ni hu ye yempanifo say UK for no aye research hu yempanifo yi nye twisco fo yi promosi dofo na ye hwehwemu ehunu say we na ese omo ye na ama sa red no every ho jo omo de aye research na omo de aba okay na nkrofo no so ye research nti omo fa nyansa kwan say omo nya red no omo say energy drinks to be banned for under 16 years in England. Na maybe you say omo ban energy drink ya de na fort wom de ye ma omo betimi anom na se wi ase nyina so gitu se koko papa ewo wi ase nyina Africana no kre no na promasidor for de aye twisco ena ye de na ye de free hade kwa amono ne no eno so na hoden wo enti omo hunu se ebetimi aye wo Ghana hade a ene yo mo best stop omo energy drink na eno so omo ana ye omo ade o but enye papa hwe just one page twisco no kre na sebe mpani se siwa no na sima no a eni oni ado enti bia ye be mo omo kakra okay no ma akotwa bi okay awon se ne obaapa na ni se de yo ono ancho be ko UK no ko no wanya bi ankwa ancho be ko UK ne be sadam kwa so ba enti o de kire ye mu ni di mu adanse ma de enti obi ahia twisco anopai ne se anopai wada ne mu ye nwum sa no na wo pe bibia ka ho hye no obenya nsuhye no ha benom no ye nom sa no ye nsuhye aye nom ne ye twisco energy food drink eno ne ye nom na se ye benom twisco no a ubenya vitamin B okay ubenya vitamin C ubenya vitamin D ubenya iron wow ewum niema nan yi ni nyina wo twisco energy food drink a wonom a ahoden a ede ma wo no ene enuane nura ewomu no ni nyina so ye ne nipadua ne hia ena promasidor for de aye twisco energy food drink okay eno nti ne yesese ubia be kwa akopa bi ato na wanom ye woni sachet ene ye woni friends say tontro amudi ani bi tontro akese no ye wano nso bi ni nyina nso ya tworo ho TWISCO twisco energy food drink ya tworo gu ho kama enye twisco SOMPA FM obehu ne say twisco but twisco intino brofo twisco tisa wo twisco amanfo de na ye no masa bi nti ya twist no aye no fefefe aye ne papa obia de na wo ye no nam kwan ba akoso okay sa kwan ba akono wo nam so no na enafort ni nimu no enti ye kwan no aye ya fa so no wo mehu se ya se ye ma ne ye kwan no sanse ye pese ye kwan ne da musuronko enti ne ya twist kwan no wo nam so no ye ya twist no ene ye de enafort na be shem enti de dada no onom ana wo da no onom twisco awo na enkwada no nya adwene mo find the sua de empanifo nya adwene mo find the ye adwuma enkwada no nom twisco a corruption no aton kwanta pai
Okay. Because I drink money nkosuya so corrupt. Until you say no Trisco energy food drink. Wow. Onumu wi a obenya Enafort e de ahye kire ho. Eno ne Enafort re na enche wo. Energy fortified. Wow. Na bibia timi aye fine. Promasido of adwene Ghana for. Nti wo mo mpese UK for ba beji akwansa. Nti no mo se da bia no pa ye ma obi nom ewo Ghana today so. Ansa na wapie nti de to ni do so puo mu kogu dining table ne so fa gu fridge ne so me pa cho de fa sense ho fa ye decoration nam koda ni na entere makoma anopa wi anwumre na bia wutimi twa Trisco. Okay. And then now provision stores table for no more hodo supermarket shops ahodo nyina odu ha benya biato promasido for da roma FDA so ahwema gia to mu say we no eye papa na wono mu a problem bia na akire nti yempe bi no Trisco energy food drink eye papa pa. Wonderful. Na ye kai no me se me de mo beko hacho nokure na yakodidi nkwangu ho de abomu da so na nso de ya pa ne se Trisco yi a wo kan yi obi atwa wantimi anom ade won se nanu munya ne de o da bi adentia wantimi ne di o ha bibi hyehyɛ no ho nje wo se onya ne ebema nanu mu atoso ya ba nche kora da nanu mu a correct one wote ne se dabeko nso ya na ende je se obaapa ho ai ena mpenfo ka se obi benya wa na fi yade no correct ama me ne wanse no na yade kuro ya ya ne pa ya ma wantimi eni yade enti no me ma waduro baako a ebetimi aboa wo ama wodidie na yade na hawo yade bia wo de wano atoso se yade yi eno na de mboko wuo mu no ebe ma waduro eduro no tatahwe Ghana fo age atum nti e bia wunya bi num ya bomode asisi ya ko pharmacy shop na eben wo no ana herbal shop ya eben wo no wo de bodin se time herbal mixture eno na make ho asem no time de ye ba ya che apam ti ya amuyi no ai ye ba ya che sene time ebo adwuma no Ghana for me o kasa bebre be kasa o eno papa aswo but eduro no eye adwuma yensa no enubina na yede ye time no eno a ene yede ye Bible akase ye ni aduaba no ne yemfa na haban no emfa sa yade time eno a ne yede ye no yakopon ode adoma chede no e de ache na otafrija owusu ageman seje na fa kosa o ma yade na omuhu entimi ento wo mo enti a time e ba na ti di yade de a medofo sa wo sa time wo kwato aduru fufo bi a o gire yade na ahwa edu beko wo mo but sa wo pese ti di yade no ase tuma wo a e time herbal mixture untumi ni di te se de na apam eken wo so wo bra ho a ne isika ayese winumnwi no otwea eden wa ye adwuma bra nyame adombo so ye tua oka nanso se be ya wo betumi edidi ama ho atọ wo no o se wuntumi ni di kwabrade na edi usika no bomode ne pe time nanondom na we se usika no wa wuntumi ni a eye time herbal mixture se wonam ya wakọ adwuma ba wonam ya ya obrempon se mi wie a me be ma no time no wanom o se no ho nhye da mfa no me be ohia time enti wo ye adwuma wa bre na otwumu ni nyina weekend no I was say bi oji woni kakra no o se wonam nyina ya wo ya ntimi ya bibia eye time na me kan for de ama opebinom na ohu ntimi entom na edu ba ko time ye de aba edwa so eye time HH mixture ene ne capsules senwe mienu yi unya na odi bom na wodomu a medofo ye de bia ye wo ni pedua mu bia no ni nyina ebekwa ma ohu etimi ato oba sisi wa yinhwe ho de bia me kase what dress pia bonten wa ye woni makeups ni ade weji 1000 2000 10000 na wo chewe empabo ni ade wo be wie efi uti ebepe mo na ase eka wo be bono enye kaketwa nanso no wo be wie na obema obese ope no do bekodem na chese ne man koyie e wo ba mu no na chese eka nso na aba no but se wo pese uma bema le ni che wo na wankasa wo feel se wo yo ba
time HH mixture ene ne capsules kan bi enu bom na nsuo bi egugu ene scent bi wo ase ho no ne nyina ebetu ama ho atimi ato enwe emanom emema so atimi no medical show be bia wo benye bi ato wo bewuro mo pharmacy shop ana herbal shop bia no a wo de body ni say open time herbal mixture na time HH mixture one mo ebeyi bi e de amount ana friend na owusu otafrija owusu ageman e wo 0244 417 669 0244 417 669 na one nana eni enkomonti apam ya the time no esi mo na yebewura nkrata no na ene online portals no ensem hodo a ehwie guo ye wo se amansan tibie no ye de nyina ma na mom hyade nso se no nso no bopa ho simadu no a yebebi ye nhoma natum na fe wo nso wadwempo wo de aba betum na mom wo ba se de na wo siti afidie no enyadu se wo befra bam obom na ekonkon ade ano wadwem no se de be na ye bete wo nkan yie eba ne sanso atie firi wo phone nom entesa na wo saati ne wo akira automatically ahoma ne be yi wo afiri so enti ana wa hye no nso ne mom anopai wanom time heba mr wonum atoso no emfa nkodi bibia keke nkofa yade ma ni padua fako hajia special local foods ho na kodi aduane pa de nkwangu ho de abomoda so de yache ana de yanoa hajia special local foods hatwo ho a atomic transition echi ho ho nso wonsa ebeka yen na fe enema nyina akoye delivery guy na ye adwuma enti ma onye busy 0263 599 21 0263 599 21 one hajia special local foods ni nkomo no nwatweke na aduane na ye krado ko de tutu efirim yensefo obi se immune booster ne de yenya boss wa no akoto anom SOMPA FM nenso wonum nyina no ewom se wonya ahoden nenso ne to aso ntini no eno nso ase ya ono ahoden na ekosoro na mse no kwasem ni eno de akwankyere ne 21st clinic esansa sa ya de no ye frɛ ne sciatica no nso 21st clinic ne ye hwehwemu na wohunu yade we ya na World Health Organization kura nya nhunu ye ewie ye no wo mo anso na kire aduru a ye de sa 21st for no ye nkura bataburu dunum e wo man yi mu yetime trabo sompoko amono ne nyina kosaburu ne yade ye sciatica 0540311311 eno ye ya homa Dr. Sisters ne nadwuma efo no tantra hair run about no so se woni kire amasaman a ye woni fa so ofiri nkran ye ko o ba nso a ye wo benkum enti an wa hye no nso ye won kransan ye wotakwa ye wotakura de techima isunyane kumase kaso ane tema eho nyina obenya yen anopai wo mukuta yemu na ye densem no ba na ansa na no ma menko kwa mpoma hoye woni obaapa na fe anopai wo mo trending stories no ye nsum yo aja unim sane oman musese kade trend no yeah nura kasa ni pata bribiri no guso koso anapai eguso trend ye na baako a edem pa ye Michael Chiribefi honorable Chiribefi woni Rashid Tanko computer okay Tanko computer say Michael Chiribefi honorable ebu akwa South Mirashe Bedwani yeah oka say onu ye Dwabin South Mirashe Bedwani oka sa kwetie seat no say wonye ntimi enwini a ono be resign free parliament yeah and Rashid Tanko computer say wa no kan ye wa ne ubedi so emetra ready so say wa pacho se beja ucho panatuma akotna parliament naka uko parliament na ukujina parliament na uka Mr. Speaker I have something to say me anam kan say SOMPA FM akwatia seat ne yenya Maryzan name ne amanyose mukasa na ye political talk ante no kana wa etie no wa o kana wa etie no wa nti me kana wa muntie no wa na mumfa ncheme ni mu megina radio so me enya sade a Ghana for ensign prepare say Canada by election well New Jabin South say Rashid compute or say omo be file petition e dey akọ parliament wona Rashid computer ne kan nti sade o kan no woni so saa
ne nura pa na me hwe video no sene Michael Chiba Fionabo ne niesi abrea ne kon ho atwetwe ntintini na ni nye be ye to fom chese asa enu nie no mo maso sei atama kita yes ya painti akwati blue amafo kaso sa na color blue no enye blue ne green ehuniye wow just to go the answer say yes the nations and say be 2028 elections samum hwe what's we I say atati ahwepum monani mpo wow eti na eba ne se anya wo mo seat no ai wo parliament na no wo mo wo eyini na so ate wo mo seat na wo parliament na mu no se wo mu nyina e ko parliament pepepa seat na mfanya hwe wo mu nyina e ko parliament se e wo mu a enyema efiri mu antosini MDC for say wo mu kita o de yam kwa akwati ano no mu kita 183 yeah because now e 184 and Tamale Central atofom 183 wo mu hia 184 and om de nya 2/3 majority eno so mo wo and na om kita 183 before ye kwa akwati ano and na 4 independent candidates wo mu hia kwa NDC Inti wo de ene kwa so mo the 2/3 majority ne be ye dwuma pepepe e wo parliament a wanya 2/3 na broso wanfa kwati anya hwe na wanfa Tamale Central anya hwe ya okita 187 my independent for na kan ho man ye 187 wa beje kwati kan 188 wo kwaji Tamale Central kan 189 Sompa FM 86 and 87 that's what oh nade inti do dey do fine it is one ko parliament pepepa na nkoye se minister tu kwan CEO we shaha board chairman bi a oye MPB osan so ye presidential staff na say deputy minister or committee bi na say ni say na bi akujeta black card on because of amanone adwumaye no ye bebre ni ti bia no ni ha ne ade na ebit na no say amakofi bu anso be ko Australia akoye mining consortium conference bi ne ma ene timber wo be free ha na enye sa akwantuo ne bebam na say akoye yi levy yen kwatena se for yi levy die ni bia se hu yi levy die ne se de netie se yen kwatena se for yi levy passage ana se bia f levy bi beba se enya yi enya di akf efon so de emwaye no sa de apa na pampam efo de fail no so anytime say ya do apa na pampam no na se no bi se beba ne ye hia 2/3 majority na mama kwa Trump kura afre ku de tabla kwa onko Putin frɛ no se wo mra maji jet fighter enfamra Ghana hakura wonko wo mu nyina de 2/3 adru sa na be unsampa se majority count okita simple majority we are simple majority simple ni bia ani ti no mo from mighty majority no ana when say omo from we micro minority ana mo ti de bi omo ye ketua bi kete ma atati aba atati ano hwese ne otie na ne ba no kura nso ho ne ba ni shoe shoe no nso ho elase enso ho ano isa papa kete enti no me si nyensu so 2028 oh okay enti ena afutu brase bedwani osahene enra ewo kase no so kura de besi nei afutu MPP for say animanim ye Dr. Wahab Alhaji Wahab no so ye Eastern region I think say why new job na no wo communication officer enna so far so FM okay yes ye nchi o ma threaten minority osahene enra MPP for krampo krata o mde ba ya kra no mo say enye minority leader nko a na na bije ne de enna ye me bre ya wonsa wo anodon bre ono so je ne de ansana third vice chair Masaud
Ono na kwaye you know no na me sato so. Eno na we ye ne sato se de okoto aba no oyesi. Na no wa cha na no. Ana ya try say your mother. Your mother. Okay. Yes. Trend me see uko amanfo social media no so a sign that to say. Oh, okay. And a trend. What does the sign mean? In Ghana. Your Facebook. Wow. Obapa. Dia me pese me ka fa ho eno ada o mampanyi ko pie mu ofanko. Okay. Ene nsawom ekwa no so make us say contractor for egusu omo ye adwuma na me de se o mampanyi uka bibia otie. Oh, a listening president. Yes. Okay. Because sa kwan no aha adwen ye pa driver for mo fa sa kwan no so o ma complain ya che. And I think be August mo ena yes SOMPA for crown yes our story no so be ka ye ye na ye di kan ye ma o mo na watwe nsia. And I think omampanyi wetie omampanyi oso wetie SOMPA pa o say otie pa na fidie da ha so radio ye kan ye no wafa and e was say ye de wo hwan ho SOMPA for say ye nya results. Oh yeah. Asem wa ye kan ye no SOMPA radio get results. Yes. Na no ahaya na ababa wa pena mai bantama SDA. Yes. Yeah, ne mate kokoyi tu a copy n'anim. O so say amanfo meboa no. SOMPA haya na ne ye kan no wo frɛ Yewura Ibrahim Mahama. Yes. San wo no nso tie ha. Ewie ya o de no ko UK say no ho atoni. So me me de pa. Okay. Ti SOMPA no kan. Yes. And I'm say eye kroje nti empanimfo no e de kwa adwendwenem. Sa nti we che say ya base ye ba besom. Nti eno a wa mo deadline I said by 2026 next year there I will say omuwie and me sure say omampanyi waka no wa mini and ebeye adwuma nti de di kan da omampanyi ase na ya hwese eja driver for send you know omo asem no mu kasa ne adade no omo yes on be demonstration kra omo yes on be ye de etia but I think omampanyi etie wo mu sufra wo ya wo mu nti apam ene me trending story ne de ba akopa nti oh okay ai wow ene obaapa Odehyieba Mutari mpa chose mu ne mu no oh ai mampani sister wonderful na no ya de wo hwe kire se Chief Justice Yewura Bafuboni aha wa appoint no no appoint no social media ho de trend papa wa appoint ne so me o ko Notary Public of Ghana na kana kese Office of the Notary Public of Ghana Omonte. Oh, acting Chief Justice appoints Joyce Bawa Mutari to the Office of Notary Public of Ghana. Why did that kind of become Public of Ghana? No, and the kind o netwa ho and a TARY Public of Ghana. Wama appoint no. And I say, a bebo no pa ye brode ya e bebo de e ba ne mre nim adwuma no a we nso abie kwan foforo another page ma no ama wo hu say ampa wo mrem in law ti eno nso trend pa on say mampani office na no wo ye adwuma na ya san appoint ne say onko Notary Public of Ghana. Jenny ya samatwa interested uko du kumasi a ye frɛ bro no bi bofredu nanso wo hwɛ na hot na ha wakotwi mo esan se ye nyina na ye nda aban da bi ye beda nyame ɛna ba bia ye tie no ye mfiri ahodwo da bi akwatana makom ɛno ho asɛm no na eji yes nyame ya dema 26 September ebeye fiada nokre 26 September bibi besi nokre tsunami bi besi won kan ha obi nso birthday serious sabre no ano ye be wo obi nokre sabre no ano obi bewu
but no de ye ntiatia so but ye fiada saa bre no so ne de obi hye fom ampa nanso ye ye de no de eye bus kese tententen ene ye de ba ye fe no sompa obi bus okay na obi bus ne de ba no niam egu bus no mu no na obi bus ne nye obi dia sompa dia ya tro ho sompa obi bus okay na niam egu bus no mu a ye de ba no eja se ne manka ho asem kakra ankyere tiefo a na me die tiefo abro no kre nra me boso ne mesaka mo sompa obi bus no niam ewom ya akyede nko a ye adwuma ko hen ye de ba be si do me market okay ye shase de free do me market ha 26 September ye de si do me market ha say obi amagina akyede okay sompa ba yo magia atum September 26 September ye fiada e wo do me market sompa obi bus ya lodu akyede ni say ve ye ebi te kare nanso ansa na ye be pia bus na say ye ba ye di push it ene be pushi ye mpese ye best park na ye de tietie accelerator ne so anya sa ye be kwa jankrofo enti ya hye da dumja ene ye yi driver na si nchen ene ye guide no ene afa push it ne ye pia no de kodome market de kodome market ye ba fie nso a ye be san di push it ne ye de push di aba nti prophet man go dey ene be pushie okay na ye nyina ya support no with the push it share me on your page share e wo pages so na esan say share me abamu ninti no ene ye de akyede ne de agum ne ye share wow akyede bebre ne ye de agu bus ye de ba be si do me market ne ani adwadifo wono mo aye bedi dwa wono mo so aye ton ade wono mo apade hunufo enam kwan ho obi aduru ho ano agye ne de no ko okay ene ne na nka me bebusa wi say why na qualifies akyede no obi sompa no ye indiscriminative entity yenyenyi yimu colorless obi a ho wombi okay ye ni color na tie ye be hyase anopa na onum 5 am okay na bus na be lande ewo dome market ho okay 5 am anopa 5 am Friday wo me hye wo no ma no na bus ni si ho okay ye mpese o na ba ye say answer kan ye say nipa na twen car say de car na ba be twen nipa so mpa bus ne de ono mo be twen nipa sanse ye wo ne ho adaje wow na ye de anopa no nsia kase no ye de ahyase wo hwa ewo market ho enti sompa timu no wo ma ye news no nyina wo ho market ho ma me akosu agwagwa gine di yanim ntini a wonhu ma me akosu agwagwa agya akosu anhira saada no o de nyahwe ha ho mafi ha sese lazy boot na share 26 September ewa do medwum what you say ai na fei ye wie no pa no nsia no a Ghana today ya yete ha ye ni sei no apam ye betena domidum ya ye wo ho ni aye ne ho aye nkrata mu ne Ghana today no wo mo ho Ghana fo na enti today ni be ye 26 September no ye de o ma ye today ni eguso che anyema no yes ye che wo mo a ye ka mo asem wa ha nyina wo mo niema ni nyina ye be che wo ho what you say ye wi an so ho a prophet doctor Kofi Oduro fair service ehon no obeka cho se mekasa kire badwemba entu an se wo hye o hye na yina se dome market for biem entu o ma biem dome market e kwa ko biem wo ho okay e be kwa ko biem wo dome market nti chese na ni nyina na ye di o mo enti tie ye betie wo dome market okay ye wia na fe ye 26 September wow ye wi ane de nyompa kakra de afase na fe ye ne wo mo adwomfo no ye ja radio na madwomfo no no mo ankasa betena radio ne so kusi se 12 bebo na ne ha obi aka okay sa bre no na ban mu mpanimfo ni nyina nso wo ho se ho na Ghana ne wo nti na wo matie wo mo hawo no ma ye wo ho ade ama wo nti wo hawo a hia odom market na fa beto 26 September be ye fiada ye wie pe dumienu kase no ye anse me se ye nyampon yo dumienu kase no chese ye de afidie ni kosi market ho dumienu kase no so ye be san aka no domedwum ho a wow ye wie pe mobro asem ye obi asem am yakosu anhira apam dada wa hai Simpson Jerry yes osofo Jerry wa hai na fe dondon hema be de akire ohene yere
market hwa me see wono so kwa ho bi Sompa Obi bus Sompa Obi bus 26 September wonderful no mo wo ho ye wi ayenwie Professor Kobla Abochi Forgotten Country woni na dwuma na pamfo ni nyina so betena se Forgotten Country so e wo do medwum 26 September kro no a enti free kren ko si kran wono nso so de say Kim Hot Bite News de beto aso ho e wo market ya ba 7 hot e wo market ho adwadifo na be Hot Bite no wow ene wo mo a be hwe adefo pa de hunufo no enti unhu se de radio adwumayɔ no a yɛde TV na ka ho ɛkɔ wiase nyinaa se de esiti a share 26 September e wo do medwom ha wonderful ye wie ne saa na fe push it ni ye push ba na de abesi fie boko oh okay into 26 September we ya maka nyinaa no ne de akyɛde ne so na mase ɛno no obi a wɔtɔn amo wɔtɔn kurikuri wɔtɔn amambi ɛwɔ hɔ do medwom hɔ ɛne ne a wo ba beto bi akɔ no wotɔ wade no we friend tale na agyaze okay wotɔ anu agye na ade kɔ fie 26 September do medwom bia ye kan obi nya ya obeka so ene me nso me wo dwuma bi a me di a me pese me de beka mo ho nanka mo bo ho dawuro se ne mo ka no yi e de ma me enti wo sa no me pa cho o je numbers yi na fresh si a 0547 548 538 0547 548 538 and no fresh numbers no a wadwuma a wo ye na pese ye bo ho dawuro wo obi bas no de ma wo na dwomfo ma ne hunu won so wo product no no mo to bi ton wo ho ma wo no yes ye bo ho dawuro de ama oh okay tiawa asembia ni fi wow eja ene ni amede nam no me da se mu me trending ba one ham no kre trend pa esanse matete se bibi se bekoso na amanfo kutakuta flyers na Sompa adwumayefo ase we kura twam ha pen o mu busa na mo mpese o mu hu na 26 September na adwumtofo so akese so namu no kre mo boye nwom Sompa ye nya wie first service ekima enwom befo mu nya ye ne ye to nwom no adwumtofo a ye nim wo mo enwom a na wo ye nwom wo Ghana ha no wo mo na begina stage so wonderful mo bo nwom no de amaye ha mo me obesie sada no we can wait yentime ntwai sada no e ka ye nkwanka ba na nso ye mo abo ye ho nsie obaapa nsem wo ho ai dobon krata na ye kono abefo kwanso mo ai and the newspapers no ye kono abefo kwanso digital paper headline and now we disappointed na ye mamensha semfri daily guide dobon krata no and ye beka front pages no kwa sanse ye wo digital na guide dobon krata no e de abawo krata fari etoso emiensa sa wo hwe edim wonu mu a yira Kofi Akpalu ni mfonyi eda wono mu wahye ne kiki and wahye ne coat kama wo smile na we de enye ni ji o yesi enura yokofo akwakofa no okumase to meyi nsem bise bia no esisi ano yenim se ebia ade we na yewura Kofi Akpalu waye ana we en wakokanti a yokofo eto nsa de frɛ no sisi yokofo nyama abonten emechire mu se aye we ntina wo mo ekofa no nanso amanebo a eba echemu se enrada wo mo akwakofa no ewo kumase a we mika se o wonkran ha ya oba be yinsem bi se bi ano eba bonten ebehwe na yetiefo nso ensa akam na Kofi Akpalu America no wasemi ono ene ye leader edema Liberal Party of Ghana LPG mpacho enyem from eja LPG no eye party wono ene da no a so me ha yankonkwa well wenti enho amanebo aba bepemu ewo daily guide dobo enkrata no emo na ananu da kotia abato ekoso no basabasa yobi ekoso ewo Yera Masawood ena afei sofo azoka sofo azoka yada no obi se safo ukura ba kana sofo I say spelling no hwa sofo azoka entam ewie ya kopiemu ewo donkuma eba no deni Yera afanyoma ken so eje ne de ne do ena nam so ama MPP amanyoko no aba bonten ese IGP onye ne dwuma na mpempren ya ohwe so obekwa kofa Yera azoka
ene Wahab Alaji Wahab yes omu mienu Wahab no mpo de ato oto ne nsa e de bom asa wood obo no fa na chi ai obo no fa na chi no enti MPP amanyekuo no e hyesa sa nipa mienu yi emprempren e wo se IGP etimi e che wo mo na embra no ene wo mu di daily guide obon krata e na ebo eho amane trotwofo pagi de ma MPP amanyekuo no Yero Justin from Pong Kodua e na ne mfoni eda guide ni mwase ya obo amane yesa na no ada bato ekoso ya MPP amanyekuo di no was say eno nkyase 2028 one bedi ntwo was eni ho kra Ghana for fantu o madwum say said the omudi ntwo de ekoso wo akotia no eno nkyase 2028 one be said ntwo na say ebeye saa sakraya bebem ewonsem abepremo ewo daily guide double enkrata ne emo enrado mampanyi John Romani Mahama kopiemo ewo ofankonsa bom kwanom kwantepon so a wose wa ma mo deadline nyame adom afi edi enum ya 2026 there ewo sekian ken wo mo contractor fo no etimi edi adwuma no ebe ewie ya no pay daily guide double enkrata ebo amane na Regional Chronicle anim ha Chronicle bresosam double enkrata no ede kakra de aba na wo kire se Abrantie bi oyadwuma bank bi na o say Access Bank no wodi ne dwuma ena wono akwa yi customer bi sika 164,000 Ghana cedis esno no ade no say no ade na 303 eja kai ai no ade akwada na okoyi mumu ai ko na 22 say 23 years ai okoyi obi sika de call the mumu direct no we dey was say banker awia 164,000 Ghana cedis. Just Odehyieba bank. Odehyieba bank wa. Na nipa wa kana ho omo yes abone no. Ode ho akamura say hane. Obeko. Wokọ enti prosifo hwehwe no. Na afutuo na akoma NPP fo. Wo kire se ye papa ye friend Sir John enye fear delegate Sir John ma. Won na kan wo say NPP fo mo nkom mom say abusua. Anya sa. Say ayete se ne a I chenu achi be book no ochoro ye no things fall apart the center cannot hold enti mfinfi ni nyina hojo na afi wo mo won chen ni nyina so teteton kakra kakra sa SOMPA FM no ye ni asedwon enso ka kire so mo nkom homom ya Chronicle edi emu nchiremu no edi abana eje uhwe Chronicle ni awade aba kakra edam fi anim ha se nu a nya asem kuma mo wo say wo busawo ye in fact aban maame Chief Justice tokono efiri ho no wo san ko Jean Mensa so ana obisa sanse no Professor Jimandua ebe kan se wo no de ba bia wote ni ya wo hunu ene se easy is next ena amanfo nso se ade no na ye calculated attempt na ye miensa IGP CG and EC IGP ko CG ko the next one is EC into your DNA if you dey obekọ da kamrem na manfo dey afutu ma Jemensa say aka boko we dey afutu na honsense won we ka so dey ni Bosman Sare ni papa la ko kan ni won mi ense ejuma ni ya ba yapon jumani oye juma wi a opon yapon na nko ne ba bi boko ebi nso peso ye Tamale Central by election ni wie ya sa na amanfo nsem keka ni nyina ya ake nanso ni Chronicle dia ba wo busa ne se aso se ye san ko yisi so ana eno ya se bisati aba ono nso busa ewo ho Any moment also the Ghanaian Times a double krata no emo krata for ye to sudu embienu no medical church mu dada no adoma mpanyi kopie mo e wo fankonsa wom kwantempon no so a wa share deadline nyame adomo a afie di enim ya 2026 and na wo say contractor for no wo monye adwuma di gidigidi no me hweso wo de beba wieye ya wonsam abepie mo e wo the Ghanaian Times double krata no enso emo na MP elects honorable you said your friend Honorable Bernard Bedu ene ono na ye mrahye bedwani a wo akotia abato mpesua so wo mo ato aba no eyi no na eno ada woni nsentwofo edi nkomo ene ebusa ne sesisi ano woni suade hu no abam edien ena etu ahene ne esi ahenefo enhwehwe emfri ho ono osu woni de emputu nyuma no a development no a ene wo hwese
addition wo mu ebenya sense wo mu nya ento aba no kra ma no no wo mu ahyase wo hyase so ne wo mampani dwandro amani mahama wo mu ahyase ye mpuntundwuma ewo do mo make say yesi contractor for nam ni kurom kwan so ya wo mu ye kwan de ama no eno o kyese wo ne de sane o share wo mu ebose o mu to aba no manwa obewe ne mpuntundwuma ye adwuma no wo so hwa akotia wo mo wo mu akachi ase mputunwuma ne nyama nkoyie wo makwan enye enwumesua wo nsem kyese bibia ye basa enti wa bai de obehwese mputunwuma ne be ye adwuma wo hyase kora de afri akwan ya wo hyase kora wo yie owie a wo de wato afa enwumesua wo nsem owie a wo de akwakofa apomdi wo nsem kyese wo so otaka no baako ama bosha wa hye no wotimi afofele anopai the Ghanaian Times do bonkrata no enso ede enwama ne bo ede abanene yesi Ghana ye inflation no ehwan atia bafom kra kyese August busume no na ye ne nabe 11.5% ya Chese aye ni jisempa ya anopai the Ghanaian Times do bonkrata no enso ede enwama ne bo ede aba na obrempong me wie de no amefa daily graphic emfa enwie wo mu amantam sisi ana mo de ye omanim kan ye de omanim kan na daily graphic emu na megina yi na ejei ena no na ye ka ofanko barrier nokre ekwan yi so baby ana bus stop boys wo mu ACAC ko hu sese amanfo etutu ayon roso ne ade ne boat no we Dr. Kofi Oduro ti asem we yan kampepa because na no twa bi boss ankrofo na na mofanko ho no me di asem bi beto na nim sese first service anti first service no doctor eti prophet eti ai na so answer na meko ho no analyst bi say akwatia by election no say na ekoye no kre ekoyi pant no yemfa seda emfa ma wo ma players na ekoye ni nyina wo ma ya de mampani so say na ba pa ka wo Ghanaian Times mu okọ ofanko nsa wom kwan so no contractor no say sika kakra de ama no encho mbesan raise another certificate wo mo famra no mo sane o ma hye senka by end of June na kwan ni ya wie sika ne ba ne ya ni nyina ba pepepa original plan no saa na tie ensesa ye o be ye ne saa pepepe na asem wa me kan eja wo hwe daily graphic anim ha se ya akronfo a wo mo de wo mo nko ba no ma di ba wa de obeche bi interchange no wo mo tutu no baba pare obeche bi interchange enu mo yi hu bote not enu yi ha de hwe bota not no e wo ho no so ade enum sei no wo mo sase etutu mu ya ton I mean how enanu concrete ya wo mo bubu no ayi hu ayon ro so ye nka nwie ye dade no nso aye de bota not wo bom no nso wo mo sa tutu na de no nso na de we de me say me de to ha de atwen prophet Dr. Kofi Oduro wo ba ya na me de ama no say papa je na sabe nyansanfo na ya wo kasa kire wo no wo mo nteye nti yansansi so biu na yanka nyansa emfa nkire nyansafo we ye ne graphic de ba ya wo che say nyansafo wo Ghana ne nsore esan say wo mo peso tutu interchange no egu fom mo obaapa meba ho na fe social media no so wo no be ba no so wo hwe wo na wo ma hyase ebom 0260196064 0260196065 udini bia ofrefre so mpankran ni o ajani mo ofankwa bari ayentio ofankwa bari na mo ti baba government market 26 September ya fiada ye ba ho na Argentina mo ofankwa bari anza okay sa ye sha se frifie nti ye frifie sa tie bia ye beduru ho okay ofankwa bari amo ba hadi anga ni ngi ko frifie ko me batra radio se bia me yesu ka mo I don't know the go way you are the family yo ano pa no saka de advance analysis for example I mean here on our example and I can like that man it can come with and let's organize that here and okay right ya back ya on to back woman organize yo ano pa no ko point to yo and I'm there can be get plan am pa dem o ba ya plan na mo kan de me ya yo ta banda da de ke mu no wo mo tie ka ko tie bo tie wo mo tie ka dia ama contractor no SOMPA FM and ya no kre what you say that's one about as I go to
When I hear Huawei, what you say? But they are what you are correct. But that's all they are found. What you say? Let me I am young here. I want to go down for politics. And we are young, I get for another politics. And I'm not getting on Muti Ghana, but no Muti Ghana, and you might be say, from and you want to, I want to know what you do, you will be able to propose to me. And I judge, you know, to Obano, one of those. The answer of the President Mamma and then call it. Yanu begin it. You won't go. Don't buy the Mamma. Bye bye. Me that say, oh dear. We didn't be out free. Where 5 p.m. Patimakutia. 5 p.m. Yeah, more. Yeah, there was a papa. SOMPA for the was say. Say, Aquatia, Yamiadom, Aquatia, Yadi Warhe. Yenti one to pay. Minya kakra me katre the employee say minya ye start campaign wo hwe machines a wo de gugu the chembo na wo ye eduma machines no na menim ni kremie kadi ye won ye ne to timemfo ni trim ana wo se sa onwagi because obu sa media fo a etumi betra atuisi nya say na kwa bia so be form ye pan ye ti say ye employee kan into duma ya kekire. But yen can crash ye two abandon in machine back you. Ye two men na mechanic play machine no. O mo wi o madwuma machine no machine na wo ye ma na enfi hawo. Won ko fa e bi fi o da this asamaka this kede ala akotia ye kakra be 5 no only be kan na wo tim na wo ye yeah, two abandon ye at the Kenya Post for the Taxi, one call, as the point, as the one call, if you crack or and grab. I said that for you to come there, I said, yes, you could make to Tana machines in the Kwana Kakutian. That Panya won't have to say one yeah, Panya won't go through maybe 1 way. I mean, we could the jump 1 way. That Panya won't say one, yes, Selena. You kusu ye selena ye ni say ye sele ye be kusu nyan machine to be akọ e bi ni e ni ma mi temu pai won wa ye ngusu won from kese ye srawo e sa na amanya fon sa mo ni ama le biwa na mo ye no didie ne ya sa nya se ya to abala ma mawi na fi de e pa ne be ye wa ni ya 3-4 years ye be to aba Sebi, obetime di nentwe akwena ensio so utumi kan timpan ensio me da say eno de 5 p.m. Udi ne bia free afọ KBBB bunu East Capital KBBB bunu East Capital tachimai na hobo ko de alhamdulillah ye te won kana ache nura kwa Samuel yenti mo na men kamo me da say and for the prof will be a mention of money. SOMPA. What you are saying, the MC Ayemen's original, Yamen Kano. Well, I only said trade minister to see the minister of a panel boy. I don't Yamen Kano. Now, wouldn't any na the sick Kabi, Mamin Kabi, and Ra Namaniaji because what I only say, democracy eju tum se wona wo be ni ya ye to abama papa se assemblyman ekosi the MP su ekosi the supreme leader dan kasa no original of one call no mudi ankomo no na many age because Ghana sika nyina edia enti obia ensu se project anase nkoso anase mpuntuo ebeba ne mansini mu anase ne region mu entile endi sifo mo sore na munya dai na munka fade enye bia no munka kira ban no so tie tiefo a nyame beboa
masika baba Ghana biano what be ye Ghana mai nye efunu because so bia bia Ghana ye Ghana efe Ghana omogo modi democracy mu omo ya de democracy ma metu okonu so say nya hwi on page mafufuro enye na ne dini se ade obedia bia no eno ana wotwa na menka ho afọ daso mene nyame etoa so udini bia ofrefri sompani o abal makase mbacha wote menka meto nka pa bodini yenti wa adwentra no pe dini bia ba ko pe wa wadanfo owo ko sibuate hey kom kantaman to market akra mo yenti o me bacha nyame ncham papa pa na papa mo ye sompa de am me bom producer so ba so papa for mo focus no na ene de ngam ye de mo yawo aje ni mo ka tare na magum 2000 ya to so ni enza mo peke me ne mo ba djuma papa pa yango ko ncham every ni wo mo ne to oba tamfo help kum se no oba woman organizer wa fa de kan kan godo oba national chairman wa tie sompa bra champo and to be what you ko mo Secretary President Papa, on one MPP so called Bamano, I'm an Babra Champion and go in Shiro. Baba, me want to tell you, the Papa President Mahama, Ephora, Hokwati for a cohesion. I saw what came to the general camp and nothing. And yet, I found that when father, and look at two of the two issues, and yet one bar, can I yet bring them with the mother and to be a tea. And allow for a comma. Avocado one was there. Minority leader. Papa, you can Facebook with all the money. Hey, stop all the money about the thing. Obeka and Zampano and the other by-election, the cool by-election, we are the Pamo. Papa, why you be a watching? And that's why you be a person. Why you be a President Wallace Crowd, playing out Avoca. Papa, and you're watching. Why you be a yes? Only a new Menya me toa so udini bia ofrefri pacho ndiko kukasa free kwashima good morning sir mo pacho kakra mpesa meka to ye MPP for mpesa meka che omo say sa muta dan kwa we no ye no omo mo ndi nko ho because me on say ye akwetia na aka tu nipa omo say omo win about 2000 votes that 2000 votes no omo ye no yekwe nombeye musa dankwa research no me de maso me ni ko fom pa oso ko enu akwa ko bisa ni pass 2300 amo maka se mpuntu na omo pe nti sa numbers no mo to abanu ye sa numbers na so no munya but me hu ne se omo ko gi data ene ko for contact number omo edigu omo etia sika ede masa anko for no mi sa anko for ni se anko for e ba kwa ni ke onko akoto abanja ma ndisi enti MP before mo tena se na mo ye mo mfa maso nko ndi ekire yi no mo njai tobo se bizenye tobo ni ede to abawo nko kom dem kofo odi scan ko ya for bejo akoto abana manipa no enye tobo na akogina platform so no mo tietiem tobo na boys ni di ekire nya no mo hwe sika l'argent eno mo pro mo di se scan yo akoto abanda ma mo to mo so sia sa strategy no to mo ntie amo se bukuro no mo ye kata mo ntie to mo tina ono mo bukron musa dan kwa ne sa data ne be wini abasa ada man nisi do mo tina o me da se ne odie udin bia ofrefri ye boa ye ho senesi bedin di ko brand fine camera ga nya so tu na mo di se nyame hu ye mbobo yenti wa no pe wadwe nkyere ye di kan ma men pesa ka se forma minority leader aramba pe ma ke min tia Dr. Mahmoud Baumia abi we raden kan no min tia general secretary da ko dia ni ma me ha ko nsi menia na mo akotia ko na asia na bedu fisi wakra ko di 2 weeks akotia apani wo kusikwan no akokwan no na kwan a omo utwa so but the pictures are fast me out because the machine whatever and I don't know much machine na record almost some machine but me picture but so futu na report me na be chiro asan ya mo no wa what does it na me na second na bo ni na say edu be bi na say kwa bato so a my ni kan end function yama economic putu eno man kan find the here first then no abani dina obi dina o say e ka 5 million ma don ko to mo na ndisi dile mi say omo ko toye eno wo mo na wo kan sa se me ye hu bi no o kamera maker obi ani le fie
candidate any candidate over to me or ever say the constituency more but you're never feel and police you ultra the for me feel SOMPA FM about to me or what I say it's hard no man constituency sounds but then somebody in it about for your pesca I would do you some of the DMP have the president organ okay the two memoir may come to the question and some focus on road but I don't contact the some of our normal man a person on bad 20 minister for transfer, road and highways, or stop contract. A person on my science and stop contract, and Kawan and Kataban and Jessica. They do not go for Casana contract, I have a pass, a strategy of fire. By idea on Benda and Ohana or non Quayan. Then I contact no control way to do. In the idea is a banner set up when I say, I did on Benin that I don't go for the ABR. How much I stop contract and more yet. They made him money and some to us, but can't put it in the air. That's it. That's it. And oh dear, una me do chat. Kai. Hello. Udine bia ofrefi. Rajo, good morning. Now what is it? Good morning. Nyame hu ya mobo. Me the mediane evangelist what is written. It's written. Yentiu anope. Me shira mo ne eduma pa mo ye. Amamfo nya abotre. Na Ghana e kasa dodo. Ya to aba kura ni SOMPA. Oche kwan no asem bidie de ko onfa hwe mfa nkwai onba beye de kasa dodo munya abotre we be di so 8 years oma anya hwe enye nansa to na mbusu say omo de bidie ko na kwan ba fa ekusi ya minia de tie ne say MBP for say abawe no eni susu aso bia 2028 a omo di agro je meka ne say omo pa omo hwe be bi nsonko no wo no be bia nsonko wo no se ba omi anya asai ba omi no mo force de na kono omunya sovia ewo Ghana nyina nsonko city no mu hwe say ombeto abama ba umia na because one na gima nyina ewo ba umia nsonko no o wi ni abada ti e before nya careful amu pia ba umia so mde ne beko no abaye to wo akotia ya mu ba bia omu hwe ni ba umia nya wo nsonko na mu fa to 2028 no say sa ne beye say so money that two regions pe ada asante be ni region Ghana so omo anya careful this be within the fix start catching na omo nya careful after so me no hu say MPP party one go school and go tire mumu 2020 ebra be to aba no SOMPA FM amma say Nigeria kunya no ma MPP e wakotia ma me no mo so hairdresser one go school and go tire so be kai a e be to aba no mo kan say e ma na MPP mo no omo yam na sebe jafo no omo ma party ni encontest won obi dey say honorable esewusu yan contest no mama apiaje no ba ama say nkwa no mama akwa ma akotia star boy e contest no eno mo di akonya de free ni nsem simply because ama say ye hairdresser wan ko school enye school na hia o akonya na hia tripa ne so waje akonya mamo a ne so wan ko school an ko tira mo mo ne ho ban no nko so nya akonya no mamo e be pin mi saade no omo ni saade no ndc for ntisa ndc for no kakra no akokra na so mu se o manfo ne pewa because na manfo pe amase mo we there just say ye twen at the bar hot bite so Odehyieba ye ko yemfa messages ne kakra on Facebook taw na yemko yenim na na kwa mwaboaten edifra blekuma central was say the elephant is a winning symbol. All hope is not lost yet. We shall win 2028 elections with majority in parliament. Ghanaians will, in the coming months, regret for voting against the NPP. Special greetings goes out to Godfred Eyim, aka Nana Henkai, the golden boy inside Aketia constituency. Now, Apam, now say, Mame Baba Moktari, you are pointing to I notary public. Odehyieba. Nana wa hine champion. Okay, for your information. What who say a bruchra lawyer for? I'm not near lawyer for no. Wo mo sa notary no. Wo mo ne was a cool. You. I say for your information. Nana wa hine champion. Mo wonderful. I say I put it to you say. A notary. Not one say wo bo. Become messages. Okay. A notary, bracket open, bracket close. Not notary republic. Sir. Amo into Koheni. It's an official
authorized to witness. Any republic or public. Was this to any public? Any notary public. Is an official authorized to witness and certify documents, verify identities, and prevent fraud in legal transactions. You know, you made the man and into a I put it to you, say, was a notary public is a qualified, internationally recognized lawyer who specializes in authenticating and certifying signatures and documents for legal use. You what I say? Amen. And come over here, teacher, could you tap in? I say, Justice Gertrude Tokonu. Do not worry, those of us with discernment know that this whole petition for your removal is politically motivated and sadly supported by some of your peers from the bench. You know the buy no wapam metwaso. Comments appeal to us Ghanaians, let's wake up. We don't allow NDC to destroy our judiciary. Sacking Justice Tokono is too bad anyway. With regards to Francisca Abando, aka Lady Franca, no Maswood, Eddie Free Bantama Kumasi, was the removal of Chief Justice is part of the grand scheme by the NDC to bastardize the institution of state to enable them run the country like a banana republic. Let's rise up. I would move for no. One more bar anti young fancy. Money adjuma. Yeah, that was it. And then I want to watch any moment you were feeding no sports is happiness. Safuaba. Mamenka bibi kaka fa makoma mu hne ho nkyerɛw. Ɔbɔ me ne mabusua ho ban. Me dia no hwɛ mabusua. Fi awon to aso so awon to aso so. Hwɛ, mamenka kyerɛw. Me dia mama sire da ne da. Me dia no kyerɛ papa. Di etiri kwa sabe bia ye obi wɔ hɔ. Aba, emeya hyase bio. Nti bu ranom na mo kanfo mo saa. Oh, Debbie, Pepsodent 200 grams for no asem na ye kan yo. Eye kokoko. Pepsodent kokoko promo no nie. Eye Pepsodent kɛse dada no a. Na ye de 25 grams aka ho. Jewo de na ba obusua ho ban. Na hye Semudi FDA aji garden craft way. Na fa na moko. Yeko ye train wo garden ni. Na me pray ne. Mama javelin. Oh sa. Na plate no so e. Mama enye plate o, eye discus. Ye training every say ye bese ye inkunim difo. Mo asem say ansa na mo bedi inkunim no. Mo hia ho din bebre. Say ye chocolate taste ni tun chen a. Any fota e what Swiss comunu kra energy boosting vitamins ni minerals a. E bon kunim difo. Mama, yeah, that's it. Me mo fire pomudi hu hear me. Twisco, power your dreams. FDA aji ejje in kratso yatu. Special one from the government of Ghana, Ghana National Petroleum Corporation, GNPC, Ministry of Youth and Sports, Unibank, Huawei Ghana, Guinness Ghana Limited, Latest Phone, Puma, Right Master. Every corner Ghana is a cleaner gun. To the left, to the right, to the left, to the right, to the left, to the right, to the left. Come on! Ghana Blasters, once again we gonna fire. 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 Fire! Some tell you and I just say Ghana yeko fire mo bibia chen yesa mo bibia akwa ba SOMPA 106.5 FM sunia dia wudi mu nsem ena eto aso na the Blasters of Ghana ye gina akono ntia na konkoto dwanu a na wabon pen bi enso de amoma konkron Ghana say bia nkunum die no enso ebetim abasa say what ka bebekọ so ewo Mexico Ghana ni beka say Mexico
and Canada and the US of A. I said the Black Stars of Ghana you call na you call Germany be bia so intimi come na qualifies matches na hold on air but so the moon come at the air bro and some do na so be the Black Stars of Ghana on some coach to akasa and some ben work and the far pitch na ho ya the some air but some of pina no pay jabwa no de ba dan ojuma so kasam na water na po kan ho bi we pacho open super papa and so an my pacho ko kasam na water birthday party and our wedding and our engagement and our program bi our no kwaje kasam na water na bia so intimi come 0206469430 and wait me do more for Santa Dr. Time that so also yara no fabra no fabra to so to wase e ma yara bia to so no for ni chem awon kan se pokua se ma yara asantuma mu so no ebuwa kwa agogo ne aban school no na di hwe no 0244774282 bidimo for Santa we di the amount secure sanitary pad yes e ma no bosumi akwantu na secure e de ma mo no e kan for secure sanitary pad na de amount bibia ntia ma wa no mokọ adwama so na ma temo de na bibia so etim aye kama kan we na bo fa no pay o ma so asend da gudem sem e ba na tentam so me ba to ma me Black Stars table no na urama Ghana say table no say NS akwakoye na yahura di kan with 15 points after say about 5 games no na say 6 games no Ghana enya 15 points and so ntena yare chart and airball na enya sam kuto akwa bo awia donko ha sa adwumade no eno so ebetima atia todwa enso no na coach Otuado head coach and the Black Stars of Ghana didn't come kakra na ochema pitch park na kwa kosis wakan Olympic Stadium no ewa Chad no na ochema pitch na enya kra na Ransford ebetima me pitch ni bia na Otuado on the pitch no coach what's he saying? I'm surprised that CAF allowed this pitch for an international match. The pitch is really not good. It's very hard, so for the players it's like playing on concrete. But yeah, what can we do? We have to take it as it comes, and we are prepared. We observed everything today. Like I said, it's not a good AstroTurf, to be honest. Nowadays there are far more better AstroTurfs, which are also much more healthier for the players. We are excited, looking forward to that match. We know it's gonna be tough to play away in Africa. And to win some coach Otuado, can I tell my pitch now? That's what the calf. Oh, young papa, my pitch will say. I ran for a picture send me to so Facebook. I'm now here for the stadium no minimum. Still, I say under renovation. Omanya lemon pitch inside no. Na Otuado chima. Idea. I'm quite down some me shake up because almost said still pitch now. Qualify second book calf matches and FIFA match na mum and Penfonia Jat one so the calf and FIFA ho ya papa and you know and they came and again it was us O2 na and Mosha Chad na coach Otuado and some any a special moment I think for the country, for Chad, but like I said, we have to really focus on the game. We blend everything else out. We know what our aim is. Our aim is to qualify for the World Cup, and if we beat Chad, we'll be getting closer. So we do everything we can to win this match. And to coach Otuado and some no and some baby bia Ghana baby say Chimisha Chad na me had my Monday ya the Mali and so my has say na say bia so etima come akwana say ya qualify na say World Cup no ya tima ko bia so nti we say coach Otuado edutudwa na Alexander Jiku and Joseph Pencil and so team and Johnny team no na one so ne dia na buy coach South 2 players see omantima can the Black Stars of Ghana and to kwan important players, otherwise I wouldn't have invited them, but yeah, like I said, we have to take it as it comes. Surely full understanding for Jico. He has to find a club for the future, and he has to do the medical check, so there's nothing we can do about that. And yeah, with Joseph, luckily it's always difficult, from America, especially from LA, it's very far, and sometimes if there's one delay in any flight, you can't get the connection flight, and this is what happened to him, and unfortunately he can't be joining us, but I'm looking forward for the next game also for him to be part of the team. And to win some reference a quote to what to Dana, Joseph Pencil then with some na flight once and no take it once and son I'm boy no and so Jona Jikudiano na medical issues. Entama Jiku entama Jona mo hwenim said the next game Ghana against Mali no say 2 players special Joseph Pencil them on also ebetima jama second and so that man to win some coach Otuado dia tuja no pele some emiati for ne wuramu our sports minister honorable Kofi Eddie Adams, sports and recreation minister one and town na e didn't come back kan busan say
na yetete say efe no ade buy do ba say fuel no anu compare 5,000 Ghana cedis o na fuel ho sesem no minister na etisen. The stars have a bus. The bus is not an electric bus, so it runs on fuel. So the FA thought that there should be some commitment from government as far as fuel is concerned. But we also thought that as for fuel of the bus around, it should not be a line that has to be added to the budget. It can be taken care of from the ministry's goods and services. There are a number of things that we normally take care of from our goods and services, so fuel should be one of them. We don't think that fuel for the rounds that they will make during this period will be that much beyond our capacity that we cannot take care of it from our budget that has already been approved. Me wa chwe some honorable Eddie Kofi Adams added to the sports and recreation minister e kan na chese blasters bass no so nya electric ba ye fuel and ebunemu sky tete say we say F1 ne bra mo no na say no kro bia head anum sa don ti we nsem a minister aka na so ye de akire ye tete ho no ma de baba bia no ye dum nsem de mama ye tie for ye free blasters of Ghana sense no and I said before say me we blasters nsem no Ransford mama Ghana ye table no after 6 matches Ghana Yahula di Kanya you 15 points as on after 6 matches no Ghana you 15 points I di Kanya na to say to another country so man can and so etwa so ho no ma ye de musema da ha Ghana 15 points and you edi kan and watch the Comoros atosumi no ono so 12 points Madagascar atosumi say 10 points and Mali etosu and I 9 points Central African Republic etosu enum ono so 5 points and Chad atwa to one YSB obi ahwe bi or 0 points minus 6 e ho no ma no pe musem e ma inatie fonti na say Kenya ke Ghana yetumi hye ne bia so entimi e kamanti we e Ghana table no and am after na kem na me admo chine pa e mu sensem aka nyina so de ba ma inatie for e wo dwumaden so na ye ko democracy camp na me admo china ana no so etima baba so na Accra Sports Stadium ana ebeba so na we Legon mum ebeba so o University of Ghana Sports Stadium o Legon na cattle raiser no the legend Ghana footballers no na say yen old players mo jaff bobo I come say it want to come say legends no wo and ministers and as MPs and so and bobo a member of parliament no and so no betima ebedi kan bo 3 p.m. and adwuma dem beba so na 6 p.m. has the folk and the Great Olympics and so ade abo na eno na omampani so adidim komo kakra and so adakafa democracy kapa and so 8 abaso na entense omampani akande for democracy kapa. The Right Honorable Speaker of Parliament, the Minister of Sports and Recreation, members of Parliament, senior government officials, Mr. Keto Kraku and senior GFA officials, our sponsors, Mr. Alex Dade and what's the company name? Yes, okay. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I'm honored today to receive the democracy cap from the Speaker of Parliament. This morning, this cap is not just a trophy, it is a national symbol. It is an enduring reminder of democracy's value and our collective responsibility to safeguard it. The Speaker's initiative in instituting this cap is very commendable. By linking democracy, thank you. By linking democracy with sports, he has created an innovative platform that engages the energies of our youth, inspires our citizens, and raises awareness about the centrality of democratic governance to Ghana's peace, stability, and progress. Since 1992, Ghana has chosen the path of constitutional democracy. Along this journey, we have encountered challenges, but we've also made remarkable progress. Anyway, some Ghana man, His Excellency John Dramani Mahama, and so I can for democracy camp, and also Airbus on a pedal Samuel for a quote is Linyam, and so Etimadi did in Komaka Cran, Mamma Masu did Dramani, our democracy camp, how also did in Komaka Cram, and so at their Fahon. It's important to get players prepared for a very marathon year of so many matches, so many competitions, and so many events. And this is just one of the events. I think that we have planned in terms of the goals we set in the year that we are preparing so that we can compete for every trophy. And this is just one of them. The ones that have been won is past and gone. We are just looking ahead in terms of what is just ahead of us. And
enti we nsema na chese owura friends Maso Didi Dramani enso akanda to na Great Olympics head coach eye owura friends Sule Adamu na onso di nkomo kakra enso da fa democracy cup nyame adom achina omobode tia so folk no enso ho. We are all in the pre section whereby we are in pre-season. Each and everyone is trying to, prepare his teams towards the ultimate, which is the main league. So I think when it comes to House of Folk and then Accra Growth Olympics, I think the history is always there. So I think we're also here to make sure that we repeat the same history. So it's a game, and the 90 minutes will decide whether who is ready. This is our 4th week pre-season, and the guys are very ready for this tournament. So on Friday, which is 5th September, we're going to show up in our numbers and make sure that we're going to have a very good game at the Eugene Sports Stadium. Thank you. And to win small reference Sule Adamu and Swada Tuja afa democracy cup nyame admo china ya basono and so na head coach Adama Great Olympics Oli Gbogbo Oli Masi Oli Konson Oli Sumwe Oli na just SOMPA FM na so Oli dia bia so nte no sim owura no and so aka fa na pere musam ya ti for yansan owura mo giafe and so aso ne kodin komo kakra enu anwumre no du na executive council members no and so kokko share kodin ko amne clubs no enyina koshia 18 Premier League clubs no and so ekoshia kwadwendwena kwa na just Adasa production no sabia upcoming season sabia TV right na say encourage no bibia so ebetima kan the two clubs no so almost amwa na almost supporters no eruba bia almost comport sabia na league matches no bibia so ebetima kama enu achi no production wise no won say eruba bia ban na supporters bia kwa akotwa kom say na ya matches no ye mamunyi omuche on ni nyina to clubs no say ombesro omo comport omo supporters and sabia na TV coverage no bibia so ebetim aye kama na abwa enu achi no omo start to clubs no say this season there minimum wage minimum salary wages na ahwa season with the 18s and then 2026-2027 season and so 18 start and some work we club na so one mama say na so play about 1.5 206 500 cities to move for amoka to say fit next season and I said next season ekono minimum wage for premiership clubs na 1,500 Ghana cedis 1,500 Ghana cedis na say Ghana Premier League clubs na and so ade no enu achi Division 1 abia 700 Ghana cedis and say over Division 1 and I say club Division 1 u player one twene kakra mpo no nya 700 Ghana cedis enu achi Women Premier League no so no and also say there 700 Ghana cedis and for and no omne FA and say Premier League clubs no and so edmi di goma almost waja to bibia and so ebetima come next season the next ade na ma etimi ekoso and so na penu sem ama United for o joiners planning no yam kwam na yam boso tew na yam fama United for and so o joiners so na me patwa na you must start and so our CAF and I say we CAF and FIFA World Cup na say qualifiers and so etima ba so na me patwa Ghana den America kamusa na so na ebo don kwa Ghana and Chad and so na airport and a group A matches and so ebetima ba so Guinea Bissau and so ebetina fe na honest Leon and so ade aba no achi Mauritania and as Mauritius and so Cabo Verde game no and so ebetima ba so na permanent musam emate for Angola ebetina fe no Libya and so ade aba na Sao Tome and Principe and so na Equatorial Guinea game no ipacho and so ebetima ba so na permanent musam emate for e wo show no so and no kwa Madagascar ebetima fe no Central African Republic and so ade aba Cameroon and so Eswatini and so ebe Algeria and as Botswana and about Tunisia, Etiafia, no Liberia, as Adabana, Mali, and Comoros. I give so much is winning. I got a group and I'm so I'm some Emma in a tier for now. Sababa friends said Naomi Osaka. Now, after first time, on also 8 me echo piano, and not to say tennis court to Enzo Roma for the first time on also French Open as a win.